Alhamdulillah, syedara ulôn tuan banmandum, bak malam nyang berbahagia nyoe dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Gampông Blang Krueng, Kecamatan Baitussalam, Kabupaten Aceh Besar. Malam nyoe yaitu malam haflah Al-Quran bersama qari-qari nasional dan qari internasional. Alhamdulillah. Untuk malam singoh zikir. Betul. Untuk malam keuneulheueh yaitu ceramah. Dakwah Islam. Dakwah Islamiyah. Nyoe lôn duek ngon tokoh-tokoh agei geudeh. Tokoh agei geudeh. Oh, bukan teungku. Alhamdulillah, Allahu Rabbi, talakée bak Rabbi beuseuhat anggota. Amin, ya Allah. Ka lheueh malam nyoe tadeungoe qari, hayeue han sakri beuet Quran mulia. Mudah-mudahan talakée bak Rabbi, rahmat beuneubri keu tanyoe dumna di Gampông Blang Krueng meunoe keuh dali. Sabe hai akhi lagée nyoe geupeuna. Oh, watée nyoe Maulud Nabi, nyoe geubeuet qari Quran mulia. Óh lheueh nyan na ceuramah, óh lheueh khanduri, ingat keu Nabi Rasul mulia. Aneuk muda-muda di sinoe takalon dali, kompak han sakri bak meukeurija. Allah. Ureuëng tuha gampông pi geudukong han sakri. Óh lheueh nyan hai akhi lagée peungusaha. Allah, ya Allah. Ureuëng-ureuëng nyang na péng peunteng han sakri. Ya, ya Allah. Peunteng peuduli lagée nyoe rupa. Nyan keuh lagée nyan rakan ngon ahli. Tanyoe peuduli bideueng agama. Allah, ya Allah. Nabi, ya Allah. Alhamdulillah, Allah beuneubri rahmat jeuet hari keunoe neupeuna u Gampông Blang Krueng. Ya Allah neubi beumudah raseuki, beuseuhat anggota. Amin. Ya Allah. Jadi, aneuk mantong, laporan lôn tuan bak malam nyang berbahagia nyoe di Gampông Blang Krueng lôn tuan geuundang keunoe, khusus yub peumimpin acara, yaitu haflah bak malam nyang berbahagia nyoe. Betul, betul, betul. Alhamdulillah. Akhé haba dari ulôn tuan Cik Media House, pat ranup nyang hana mirah, pat peuneurah nyang hana bajau. Ya. Pat narit hana salah, hana bak awai dan na bak dudoe. Na bak dudoe. Pat boh nyang hana meugeutah, boh meusabah ngon bola voli. Betul. Pat narit nyang hana salah, selain daripada firman Allah ngon hadis Nabi. Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat, bak meutuah. Kalau lain tu. Amin.